Nisoenggipa sakantikon Piltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortius M Sambang minga, da·o an·ching a·gilsakni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, Garo Hills-o airport ge·sa gnang, indiba ua non-functional ong·e da·onaba dongenga. Ua airport-ara Baljek Airport ong·a, uan jengjalo donga. Uko mikkang bilsionide functional ong·genok. Tura uan Baljek Airport-oni Umroi, uan Shillong-ona bilaniko dakanggen. Mikkang bilsi Meghalaya a·dokko man·ani bilsi 50 gapgenok. Ua 50th anniversary-ni somoio ia Baljek Airport-ba functional ong·genok ine mingara mejasalni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma Daluoni Baghmaraona dakanggipa ramako upgrade ka·atani somoio, foundation stone-ko songani somoio ua ia koborni giminba agananiko dakatjolaha. Minggipin kobor ripengrang. The Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL-ni gita mejasalni bako load shedding-ni timing-ni bidingrangko parakataha. Load shedding ine aganengon ian current power cut ka·ani ba current siani bidingo. Shillong aro Garo Hills area pilak Garo Hills-ni dingtang dingtang district-rang donga. Uarango walni 12 bajioni pringni 6 bajiona current sigen, current dongjawa. Uni gimin Garo Hills-ni manderang aro Shillongo dongenggipa A·chikrang jemangan ia koborko knasoenga, na·sima an·tangtangni mobile-rangko charge ka·bo, attamon charge ka·e donbo. Iakode pringosa, 6-ni pringonisa na·simang current man·gen. Andake gipin gipin district-rango, Jaintia Hills aro dingtang Khasi Hills-rango dingtang dingtang dake timing-rang gnang, uarangkode aganatjawaha. Minggipin kobor ripengrang. GHADC-ni ning·o kam ka·giparang NGEA dolrang gnang. Ua employees-rang an·tangtangni dormahako uan bilsigni adhani dormaharangko dabi mingara uamang batanggimin bang·a antirangnan uamang protest ka·aniko dakangaha. Dake protest ka·e memorandum-rangko submit ka·oba Meghalayani government benga ong·aha, knachakjaha. Dake uamang an·tangtangni dormahako man·na gita demand ka·engon, maming knachakaniko man·jaengani gimin uamangna option dongjaha. Da·ode uamang hunger strike-ko ka·na gita nangaigenok ine mingba uamang parakataniko dakaha. Uni gimin an·tangtangni dormahako man·na gita uamang ia jani 10 tarikonin indefinite hunger strike-ko ka·angskagen ine mingara tik ka·e donangskaha. Dake mejasalni bako uamang indefinite ine aganode, baditana kingking government-ni maming aganchaka dongja. Unonade uamang ja gimikba ong·bo, anti gimikba ong·bo uan hunger strike okgimu chake uamang strike ka·aniko dakanggen ine mingba parakataniko dakataha. Uandake minggipin kobor ripengrang. Pilak Garo Hills SSA teacher-rang, the All Garo Hills SSA Schools Teachers Association-ni gita dingtang mancha an·tangtangni dormaharangko bariatchina gita uamang memorandum ge·sako Education Minister Lahkmen Rymbui-na on·e mingara dormaharangko bariatchina gita demand ka·aniko dakangaha. Andake uamang da·o dormahako man·a, uan lower primary-o 19,044 man·enga. Uandake upper primary-ni SSA teacher-rang 20,492 jantin dormaharangko man·enga. Ian 2016 bilsio on·gipa dormaha ong·a. Indiba da·ode dingtang dingtang bosturangko brena nangon damrang rakaha, jekai petrol-rangni damrang, diesel-rangni damrang rakaha. Uni gimin da·ode chingnaba dormaharangko bariatna gita nanggenok. Rake chingna janti ba jao 45,000-ko on·bo ine mingara SSA teacher-rang memorandum-o Education Minister-na see mingara talatanikoba dakataha. Minggipin kobor ripengrang. Tura Na·jing Bajar, uan Food Craft Institute-o mejasalni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma Prime Startup Hub-ko inaugurate ka·ataha. Dake ua Prime Startup Hub-ko inaugurate ka·engmiting somoio ua aganaha je, ua songo ba ua area-o dongenggipa pilak business ka·na sienggipa ba business a·bachenge dakenggipa manderangna ian skiani ong·gen. Ianona re·bae uamang an·tangtangni business-rangko maidake dakna gita nanga, uano skie ra·aina gita man·gen. Uamangna bang·a nama skianirangko on·aniko ia center-o dakanggen inemingba ua parakaniko dakangaha. Uandake ia center, dingtangmancha Prime Hub Center Permanent-ko Commissioner ba Commissioner Building-ni sambao uan dakgopgreo permanent building-ko ba center-ko rikgen inemingba ua parakanikoba dakjolangaha. Minggipin kobor, da·alsalni bako gitcham Lok Sabha Speaker Pa Late P.A. Sangmani siani sal ong·a, uan bilsi 5 ong·aha. Uni siani ba dake death anniversary 5-gipa ong·enga. Uni gimin da·sipringni bako uni nokdangni manderang, Chief Minister Pa Conrad Sangma, ua P.A. Sangmani jikgipa aro uni demechik Agatha, uan Turani MP, uamang una ba uko gisik ra·emingara Isolo bi·aniko dakangaha. Uandake minggipin kobor. Da·sipringni bako uan 2 bajimango Rajabalaoni uan Congress Party-ni MLA Dr. Azad Zaman rang·gitik heart attack ong·emingara a·gilsakko wate re·angaha. Minggipin kobor ripengrang. Assam a·doko class 1-oni class 9-onade pilakkon, pilak student-rangkon Assam a·doko dongenggipa government school-oba re·jamaina, private school-oba ong·jamaina. Pilakkon class 1-oni class 9-onade indin pass ka·ataigenok ba promote ka·ataigenok. Uan next session-ni class-de uan April-ni 1 tarikoni a·bachenggen inemingara Assam a·dokni Education Department-ni gita parakataniko dakangaha. Uandake ia March-ni skanggipa antionin beben Assam a·doko class 1-oni 9-ona exam-rangko ra·anggen. Indiba uanona student-rang compulsory ong·jawa, ba dake mandatory ong·jawa, uamang re·baeming exam sena gita mandatory ong·ja inemingba uamang parakataniko dakataha. Minggipin kobor, Tripura a·dokni State Election Commission, SEC-ni gita Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-ni election-ko, ia bilsini ua election-ko April-ni 4 tariko ong·atna gita tik ka·ataha. Uan SEC-ni gita. Iani biringon ua salora April-ni 4 tarik aro ia bilside Easter Sunday ong·a. Uni gimin ia Easter Sunday-o mainan dake ong·atenga ingipako Christian-rang namen man·dikemingara Christian community pilak dal·dalgipa mondolini leader-rang jegalaniko dakenga. Aro chittirangko SEC-na seemingara ian Easter Sunday ong·a, iako dingtang date-ona ba fix ka·atbo inemingara uamang seachi mol·molaniko dakatenga. Uandake ia salni ba attamni koborrangde ianon matchotaha ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.